chekuru bono igaise to chabona mambia litukoria rero naboni njibika ngosuguma yale indenya to wikeri emeroberi to Ensakia bona mambia no semerkwa no manju barena ndonse soberede nigo kwabokire buya nigo tagete kweroberi gochase kibao kyao kelituko lia rero ekyagero Gusii negatinginye ngaini kyalyo bundi kyagaja embrake gotwa oswa mwayo na kwalia ndio mwanju muri ndonse asoberede keroras chingongo chonzi chenze ekeroras ji county jito se county eliore county ya Nyamira county ya Kisii oseji county chinda sense ya ito ya Kenya katuwa chi county meronkene na isano na ibere na gosemerikwa no Gusii ni gare kirase na ndo mugikero Gusii ni gagwetuma bwerigeria Gusii ari nyakwerigeria Gusii no mondo wetinye bigari ikiara ni garo mokongpa kera kuboka na ndoko lemirimo yaye yakiridu mu njibonere libari abana simambya bone ukwira libageri go kwarigania asenjera yabe no chaka monenche na ndokoramo na njingiriki gokora kidina oteyo kone giribono genda sensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital baiga sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News yoko nyora chingagi na boto tweet Ndizi TV News boya karengel kyao ni goto kyao ndi kirensa kireta kagwetera se namba irase skini ya warabu ndoto tenga kikwa bokire na kirobere tiritko liao mambiengia kabisa nyasaye atwanchiri ubano tokora igo tutumere ujumbe yao totebe aya inchenda segete na bokire nigo ndoberedi kebago kiane igochia iga na alia gosineri komerango enda gosineri simekango enda gosengi gochi gokora asemambi yabone tumo ujumbe yao wedira se namba erase skini yao gabuna bogo turababere batatu igo batena aya boka so imiyo muroberu Ensakia na ndegenda sekebago kyao asiritko lialero una gwariganiria senjera yabene endobe na inche goika omwe na manga enda tokoreka na imena isko ya Gusii asensi yetu ya Kenya ntorojeno roboti ndodonya ratero kubwatukwa anakia ba Kenya baenda takolira na ote abuna ebirengo byo ujumi ni babigenda tokonga asensi yetu ya Kenya karubaka kubolia serikali ya Kenya kwanza na ya yaligereria ende motokonye ebirengererio byatunyarira mangana cost of living ya chire igoro uchumi ya kongere kiombegeria enough track eganya thige kubwatuka roboti karukya thige gusangiria ebirengeri kurwa saba Kenya bakarwe ebirengeri byabo ndoro jina bagwasiri ikiombegia bwatu gutena bagwasiri ki ase serikali ya Kenya kwanza bakorire mirimo yabo buya amatukang'emye yamo gusaba service gusaka serikali ya Kenya kwanza service ndoro jina omotangani ngidura kindiki oyoro mu wasiri boborendi boime korengana n'aba Kenya nigo bate abuna korire buya usena ndete gukora buya semeroberi ya yekerba mwete 25 na ibere asemia ayo kabere ne sekeri majogu oinero esekeri majogu yoro mu wasiri sesemeri yegisemi yo gatatu na babu na mwamba oyinere abakenya batete ntero temire gukora imirimo kuri ndabande nigo babwate siro alia ekero batara akora buya korengana n'abakenya abanyarite bakuru birengera bya gucha sikyombegeriке info track karagenda thige kubwatu koroboti oru litukirego na manganda tokorekana litukirego rumurayi wo mubazi mioro moja wa Kenya Raila Odinga nero singire na ya ndishekteyo era otebina na era goikagenda gusuguma egurudumu yaye kwenda kibuna goika justice ya tokirire asense ya Kenya wegontrojena obo mubwazi mioro moja boigo wetera sebungeria nene bakande batene bagochikwamereri kabisa commissioner erira chikorosiwa yamangana ekimbigiri gochikude nobo cholia monechi mbani gagoja magayo murai bwense Dr. William Ruto kobeka ekamati ose kobeke panel eri gochikuene kibuna ya rodi mbara bari bachikobachi commissioner asikimbigiri kya IEBC igo mwajumuri na manganda tokoreka na isko ya Gusii ntwaro jiri tukurigoro mba aba aboncholi kwa county ya Nairobi mba kora tukurobekana ase county eri ya Nairobi ekarabakari kwamereri igoro ya Jaina square ya se county eri ya Nairobi atena ya bono banda basadiri uchumi ekarabakari ko ni bindasa magori inse na bali bande bawo nigoro hono libonda kuburi majubuli ahinga kiroji igoro yengane traders bone bakarekodirana ebintu bigareko ni kwa China square yani go bako ndigo linze ibono yirene chiro ya seriki kolinda mo Kenya kawaida usuru uri okugora ni gawatena yaya China square ya konyire ekiageresha tidali kugora se chiro ya isugo chimibere alibonige kuguru chishiringi 50 bono korana obo tutukana mboro boke boigo ntorojena ikiombe gyokurwanya bokurumia sense ya Kenya EACC ni bono giachire usiganya rege koboli buno murai oyo kabero mu wasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i arikago chunguzwa mali aya nyorede gisaja gitasobo koreria na serikali ya Jubilee boigo ntwarojena yasiore buno murai oyo gosumu wasiri mukoro Dr. William wasiri mukoro
Dr. Matiang'i taya sense ya Kenya ekero robot gutuna tariki 19 mutinyo yoeta na nyara kagosoka kurwa sense ya Kenya akagenda chinsi jisiko ino araenda tokorekana omwanju muriria ime na isiko ya Gusii korende kingo gajinga kinru chukonyariria sense mayamba gaseti ningo tebina na bara aboro rikiara na arara murekiru mono ase ense ya Kenya waikango koirenia sorongo rwa Gusii omwanju muriria anende ngorago teina na araria korekanete ime na isiko ya Gusii ne na bono Mugumende bwe county ya Kisii Doris Tonya tote kine kiae kiari kwa mereri obuibu aye ngianyarete kigutuguterware aburit kuregoro bono mugumende bwe county ya Kisii Doris Tonya bono nigare furi gose nigare mosibore gokorera aba Kisii county meremo eriba mochorete kartoro jinage tembuya adana ya no twagurene tebe enjendo jeno yo na bweto irede kine kwigana na ari komosunyunda nande kwigana ari komubwa lakini nde bono ja msingi ne koti nyanyarete korori buna bono nero gotigara ko mugumene bwe county ya Kisii asebunge ya Kitutu Jaji South oina Anthony Kibage nero romo chumbe nere kigambiro nyanyarete kegotena yaya chikura chiaye mbuya chinyorete ibono nero chikwendera koba omwe mpunge gosoma bunge ebwe bunge ya Kitutu Jaji South Anthony Kibage ndini gatete na bono nenga kiayo gotuoma magendero asebunge ya Kitutu Jaji South bono ndroje na babwatani wechikanisa nigo bagendete gwesokia na goteba kabisa na yaya alichiko riri ekoti etagete kwanchira bari batagete guchiko koro bwanjani bari batagete korosie kiombe kiekoanjira omusaja n'omusaja akonyomana gosoma okungu n'omukungu kunyomana asenze ito ya Kenya namba barno bosubure korosie byombe ebyo konde chikanisa chia kanire kabisa bakora wana pastor korwase county ya Kisii tukerondoro jibao tena yaya obunobo kabara tutajigwanja se county tutajigwanja sense ito ya Kenya kiegera no nebukungo tebrina goikomo saja anyo mukungu no mukungu ikanyo no musaja gondoro jigo tukoro bao kana na yaya mangana yo takoba asense yaitu ya Kenya bia muno manju ndo chana maja gotoma SMS chino asemambi ya boniga elinde ndorena karto kora check tomo chukora sense merindi studio igona kwaliani na hote na bono so ime yumurovelio tobe naye goika omweli kyare na distribute bwansu muzi yumurovelio nensakia na otori na chosho utatwene kibuna na kito koretera mangana ayakoru asense meyende ye studio ogenda gotobwadia ekiagera eneron distribute obwansu bwomogusii ekarongora aliridi na ngotomira SMS yaye asemambi ya boniga wetera sensemo ye mitandao wetera sensemo ye nambe yeri grabu ekarongora aliridi gana bokora na babere batatu batumire kiagera utatumeti igoti ngoni gonda akagere na ni gonde njibieka asemambi yabone ndoje sinte mokaya adena bwakire bya Brighton akade naroda akaruto SMS yaye akubona ki rerora ibieka o insintia okarikoboria mbiya muno Cynthia ase ogotuma SMS yao bono mambera kine wadena bwakire bya team Ensakia mbiya muno kenda gotuma uchumbe yao o insintia nyaboke mbiye mono antikanda asiomia sesi miga igandore nambara bya baba tumire chi SMS yabo asemambi ya boniga kerongenda takonya kunyigora iga anso asumurobelio bwensakia bono mambia kerongenda takonya kunyigora kurendendo chena tera igora buya ninchiko gotebye kero ya igoire asemambi ya bone henda utobwati mwanju moria enero ndis TV obwansu homogusii tigangenda sense merinde studio ikera ginkuira na mayo soma SMS chino ndorena kimwachi tumire asemambi ya boniga Ndizi TV obwansu bwomogusii Gusii Urban Blaze omugaso obona turi guciko babuna butambe Science niyende oyo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Miki yadi na koronyaramba
chen korkunga MC Medi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mokira Asichingeru Chabasai. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star nyagote wagagunga jirani asomuroberi wa Gusii Urban Blaze. Hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kere nkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta semitandao chingeru chija aliakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebilenko binde hashtag ekebemberi aye numugendia bwe pigipigi na nigutegetea maguta yeshiringi chibwibere abosa ase offer ijigo jukoera chitari kimerongo 25 chumutinye yokabere Kuruasi Company Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyubo wetani myake merongo 2 ise yumunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye kyekerero asubu bwenya bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babuate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukorie Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukorie Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel asumu chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomu Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenia bwegenire. Ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae uchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekiroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church
bakire ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore gwetera ase namba ya bisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asa mabaga make atigarete. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mbiyabona mono mwanju muri Ndizi TV kana twara sense merinde yumutimoko moke okuri ndwalinge mutimoko twachikora koro bonje libobere butato nana twirenda sense merinde katwangina chosho sitwendera ko bana chosho ara sense merinde kuna mali ogine chibichago chira senjera ya bene bona ndire chigina kwirandi ritanga nintwasi oria twate bana yabwakire buyanda onsi asobera na tina bono to SMS ya autotaina kwabokire nana kirobere diri tukira gana rora check yakondo na kumwanju muri ndonsi ngayore nande watumire ujumbe yake na tutenga kikwa gire kiongozi Stefania Onseli. Good morning from Ikaro jarara tina nye moganiria. Good morning from Muliana Bonchali ndani kama kawaida. High five to Laban technician Lasala Somali Daniel kiongozi Abigail Nyanjamo mwana bwaba mwanda Gesare Efa Beauty Mamake Mbusurengi ya Peter Joge Liro Balia Bonchali akabateina babo kebonsi imeyomorobeli atari kumweba Mogendi Dennis amona Andrew Ogega ambiye mono kiongozi Stefania Onseli asema ambiye boni yana kubatura bonsi akabateina baso imeyomorobeli bwenza kimaraika bweji radio menya basweti korwa mache achumbi alia pamoja tuko pamprata anaotoleme yumorobe daktari enelio choki korwa Itibo City Kisii County niko ndani tundi kama kawaida embusuro enkia korwa Bonchali bwa mwanja niko ndani na Honorable Doris Donya tutabuli na yopesho beshae Kelie Style Vincent Omondo Zaro Monyoni Matule Vincent Morgan Aseta Mose akwa tena waingie ndani kama kawaida bwani nyanjama neno ndo jabe na good morning akabeka emoji yobwanja niga mbye mona bgaidi eno mochere no wale from Isebania border abwakire buya happy new month let God protect us and thiri tehende akala na motie nyumu ya kabisa tenya sato lende mpaka toyo tabokie enoku Eric Momanyi Osoro watching live from Keumbu Litaro nerao de kondani kama kawaida umwalimu Thomas Mishira out there na happy new month a beautiful morning God has granted us imuvua imereta mafua na karote alende na nere Thomas na ano alime yumurobelio Jared Orure Matureti kurwanya chichi secondary school Kemera ward bogetutu wa masaba watching live muyamano mwalimu kurwase muyamano Jared Orure Matureti karote ina no kurwase sema ya chichi secondary school na Thomas Mishira karako Sara le amenda wapi Thomas lero njibie kangale tiganda tema gosuguma igurudumwe yake torena kingo igichinse to cha abono mambia mbia kabisa nendo chabande ga Kennedy December uyoro munyakero bukuru wase ensemeria diaspora asomoro Ensakia tena no tole mambia ya lero bwakire buya Mutula Vincent Venikerubo mwamba moronya machiko
Moronyama Chiko omwana Tyson Joshua Nsongo akabathina basoime y'omuroberio bw'Ensakia bono mambia nindo jega eno kumoshere nando utumira ote ano ali kurwali asisema isebania boda bwakire buya happy new month nyasaye atorende mbaka omwelio chinchi ndo jina lijeira na lakini ndo ole titi Bonvas Ondali anasema ya kwamba watching live from South Mogirango kia olina ate ano alime y'omuroberio Kelly Estate ate ana kurbo basi nyabaterere amolio kana mamumu abameri nyarangi my happy Ibrahim na abana Clinton Alvan na Eugene Brighton Eriki Momanyi Osoro Daddy wa Daddy Gevason Bosire Moturet Vincent Lucas Arati kwa tena baso ime y'omuroberio obw'Ensakia lituko lya Jumatano ligia nonye gikubachikoragana lirumbendiro anobokendu mbororo Dolphin Mora the account me in always good morning all of you happy new month be blessed and have a busy day Heri Kimomanyi Osoro wabi Jared Kagaka le abeba Yugi Keriesteri Omatuli Vincent Mumanyi Penya kwa dena soa inko umuroberio Jaro William korwa aiga senzi itore Kisii locked kabisa awadana kabeka emoji na kabisa maso wabigeta makobeka je emoji obonjani awadana happy new month na takwida koba awadana count me in kama kawaida Evan Zimbaka out there watching you live from Doha Qatar diundi kazi tufanye kwa bidii era tutaina go ikatokore gasi nomokia atuterie bigali ndinde tumaye konyora ekito beka monwa nambara kabisa wade na mwalimu Thomas Mishiro ila ndande na chaba kazi kama kawaida nara wade na Jared mtoto wa jirani diundi in happy first day of the month ya March 2023 ne tariki ntangane motinyo gatatu mwaka bujirubene meronge berne isoto Jared mtoto wa jirani neradeana no ale ime kabisa tara change go tara suka adeano ale Ndizi TV kabisa hatubadi kudera sensemo ya online Alfredson bin Kifaruson pamoja hadi mwisho nikiwa maeneo ya Kuresoi hadana tuned in kama kao makobeka chie mojicho morona ikofaya ikurit kabisa abu mbia mwana mwanchumo ligere kranda kuto SMS yao Dismas Yokinyi hadana kurugena itambe count me in kama kawa ekarwale na generali gichana trade ya gichana Wycliffe Edina Angwenye Edward Ondali Jones Ondie kia kwa tena tosoime y'omuroberio kabisa senjera ya bene mbia mwana mandre toto baje SMS yino yendrago chi yeligo cha studio kabisa igona linkwane na nibono komanyana na otori nainwe asomoroberio bw'Ensakia bona mambiri tukuria Jumatano ligi ya nyasa twanjire kurirora ikiagarta draisi karatu akorete motienyi uri okabere nobwa no orikorekana muno January obwate yani noro murakera getira kinene nyasa twanjire twikire asomotienyi oyiga ekeronande nyasa tu bwerere na ani medino kubwerere kwayo ikire kwayorode bono kwebangana nkeri utakordo motienyi okabere bonande bweroberi onyare ko kora ase asomotienyi oyo gatatu twasoire ikorengana na ndirikora ngona kanara watebina umutinyo gato uyo kabere na badedingi omineti no renga mangana omineti mangana cleansing yani umutinyo rengo mo chenu korengana na Roman bono umutinyo gato mwanju morire karoto enda tonya gusukobosio umutinyo gato ni gomineti god of war yani giseginchi arengo umutinyo gato ekaro chage digono ekorokana mas bono ndirina bono ama Johnny gose military campaigns ngoi na jire karoja bete interrupted nyoro no motienyo twarwo ni gorenge winter ntoba season jiri ngaide Joshua na jimaide ntoba summer winter hatam na spring bono kero twarura ali bono ama Johnny ngoi kare kerako ba interviewed in a winter ni gakwenda ari kwega chake takogendra nesegere kire kero motienyo gatatu oikire bono ni gama Johnny ari kwirana military batake campaign yabo erinde bama kogendra nimeroberio yabo oibono motienyo gatatu March kero twasoire March motienyo gatatu March bono kero twarire March nande no mata matukarenga obwate ase calendar yaro mwedero munero ya jagete calendar iko bono nigo minute na majoni military bono nabo iko dali ya jagire campaign yabo iko minute no motienyi bwesegi
umwanju muri goikoyo bwe esegite kubwa asomotienyi uyo ugatutumia mana sibali bandata kutuma SMS chino alide mokaya na ingoro jote Ndizi TV ni mambo yote kiboko yetu asekera ali tukuboka twa arorana rali agendete gukorekana omwanju muri mbia mana kanojana cyaragire usijana jigijira kemeronge bena isana iseto asechinza 12 cyabona mamira bonda kwerewe ka sensemo ya magaseti agindi gandanya gosoma SMS chini kana ndada kumana check iga ngaimoberete igera mbegingo kwana njibika kurwa studio na bera mbere ga sengo ngusana kine kanundo jina murabo monya gontomera SMS ne jini gongo kanate ana ya no tole ime yumurobeli hero Brighton of Ndizi TV bwakire aro Chris ninje na soire asomorobelio bwensaki buna butambe omananya sae bwanjire obogima bwa itokorora lituko lietiji gatatu yere tarike yamo mutinyo gatatu mwaka jirubere nemeronge bere nesito moecho shwa utamaiga mange kai sara agenda awinero karikoboli oyina aro Chris ukarikoboli ngecho shwa maiga mange kujimoina wate yanka isara agenda ine SMS nera tumire asema byabona akworokera no alamo na into asomorobelio bwensakia abono mambi miamono ekeromandira tutumaje SMS yeno ngujirigere linde kabisa ende mayo so asense ya magaseti na ndeka ngochikomagania magaseti abere entware gaseti ya The Standard na The Daily Nation ende ngoteina ali agenda te kumureka bogo ninjo kumurekera ali ende gaseti ya Taifa Leo ekiana nyereta imekera ngongo kiere sana kubatikana ngakie kulika galia chitobiki chaye burunge kabisa. Dan kiongozi out there, good morning from Nairobi. Happy new month to kiongozi wa Nzeri, the technician Lazarus Umali, Justus Umayo, Yap Suntiri, Onken John Ondieki, Twaswanyan Mura akwatena baso ime yomorobelio asemambi yaboni ogenda gutumachi SMS china asemambi yaboniga kevi sovi motange tinda koranga yoberete kagete nabanyona gwatumira sense meli ndentara aligerelia kolende tigangi korondore na gosekonyora gwatumire seme yende konyora gwatumire ya konyona rororo tigangi enda sense meli ende korengana nesimi yane gali asembegete na watene Ensakia naro neri kibaso dumomigi koruge twebe komo hadi mwisho omojogoro onyasinga akura motonyoni niko ndani pamoja na Kelly Esther kuru motonyoni wengaide motonyoni nigera ali asebunge ya nyalibali masaba agoteanere no alime yomo roberio litunda green adena count me in bwakire timetina na producer kote atimedi motonyoni timedi akimotonyoni nyamaide nere nyalibali masaba nere uchozo muchuma simba alia nere imotonyo ni oyore ngo mochikoro nyasinga lituna green out account mini bwakire nyabuti machuka out account mi in korwa keumbu gesere no ali miyumuro Bonvas Agostino korwa nyamagenje mpaka ekinyoro kya nyagenge no ali miyumuro maraika bweji radio na masoma sense meriende lakini no ali miyumuro korwa sense mo ya omoji o Nairobi Masarina Bosiboli good morning present kutoka Ogembo omotienyu mo ikabisa Tora Mogire Victor Tora Mogire kuro Nairobi niko ndani akabika emoji abuye brush yogo sikia maina about igano alime yomorobelio engineer Vincent Maina ko jinsa majiri chabo basi watching live from Bosaza BG morning to on this TV fans Kemiso Motangi good morning obeke moji obwanjani abukabisa the happy new month to you Brighton Sarah Joshua and all fans who are in Ensakia Kurunyangongo Junction getting you out clear litko ligia mbiyamana sibali moenda to sabera litko ligia na intwe korwa Ndizi TV nito kwa tena happy new month na ande motware omotienyo muya omotware ruta bwa tibirukunyo binde byonzi keriuta ikarani dio motienyo kabere bono gahasa orogosino ikirani asomotienyi ogatato twasoire boni nganchere ekaro jaragire chida ekando jana chigejida kamera ngeto na ibere ase jinsa 12 enkoire asense boya magaseti tukolera no mbate gaseti ya The Daily Nation ngatwara ne gaseti ya The Standard boyo ni jokwera ase gaseti ya Taifa Leo ngotebina kichia drain ni yabi ali anyade gako irobolita sigaseti jo aseritiko lero inja kira ase gaseti elinarete ya The Standard ni gobono emurekete na ingaki Raila Morodinga oyore umurai bo mubwasi miura umoja atebedena ingi kiragere tinganjirana gose nsuke bosio
yo ndaire okaragoteana why I will not accept or move on ingikera tinganjirana nande nsuke bosio kolengana nere ni gakariko mochu murai bwense Dr. Wera Muto ekero raira karote amna ya murai bwense nare nekene naninje na bwete chikura taliero bwete chikura kolende nande jidingo jukaransa nere tukwane kolende goikangendera gosuguma justice asense ya Kenya oyo no murai bwa mbwasi miuro moja Raila Odinga ukaragote amna ya redi talire Ruto talire diase chingwana kolende njidinda gedinkwane ejo ni gonta gede kogendera gosuguma serikali yekiagara nigo yirito bobuyibweito tanga bono twa konyire aba Kenya abuna twa rengere tiniga tebere na bono dari go jigotiga gwake getuli Raila osingere watana nero bwete chikura ajo mwaka jirubere ne merongebere nebere ekara aba Kenya bachete asetebe gwaka chikura chabo lingana lindeliere ebolito sikasedi ya Daily Nation ndi mwamu ndirina bonense ya Kenya nigo erigereti asakong yani asomuntu bekanyamerero nigo balite na Kenya headed in a long direction nense ya Kenya nigere ochiroche yani aserigereti teriengia nige kubatikana na oroboti rwabatogetu ne kyombekeri kya infrastructure ekyo kya nyara kiusangere birengere kurwa saba Kenya ao kurengana na roboti ni goradena aba Kenya ange aba Kenya emeronge tano no mo asemia nigo babwate yani gose nigo babwate obokongwa se ujumi yesargete yani birango bibugima nigo bibakongerete ase ense ya Kenya sabana bakarako bone serikali ya Kenya kwanza taje tukorgereri buya igo bone ense ya Kenya roche igoteri buya buyigo bego asika setibere njimurgerede na bono naki ekyombekeri gyokorwani obokurumia sense ya Kenya DCI na kibono gya chire asensemo yokumuriyo yokabero mo wasiri ebobende boime Dr. Fred Matiang'i na amaria ingakyanya nyorete ekerasoete konyora taraso ase serikali ya Jubilee na ande kerasoete ase serikali ya Jubilee obokoreri bwae na kibono anyorete amari aye igochiseme jibere enjimuregeredi gaseti ya Daily Nation na The Standard nebwate oroboti una kibono ikiombe kia EACC DCI getete komoninta magoro oyo kabeiro mu wasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i oikorenga noroboti roboti kutukona taiya sense ya Kenya jitariki 19 na nyaride gagosoka kurwa sense ya Kenya na kwenda jinsi jisi kuteramanyikana buyanga yale Ensakia jete kolende bagoteana na rwete asense ya Kenya kara jete wikasegeti geria Chombo Kenyatta International Airport na gwabiri ndege na kugenda ase ense ya isiko boigo kaseti ya The Standard nemurgedena ebitabu una mbio bisaine asamangana jesez yani yiminezi junior secondary school mbaranyora bitabu bisaine asenjera ya bene boigo nindo jega sekase The Standard nemurgedena injeton ni gobono kale kotika bantu bagende 8 sensemo degree ne staff itebwa degree byayigo yondo junior ayume ase obugale boigo kaseti ya The Daily Nation doje nemurgedena ngakioroboti rwanyarite rogosoka boigo rodiro kureti gose rodiro kubeke kebiro aba wasiri bo Kenya kwanza ngakiba kore mirimo yabo principals public rates cabinet secretaries ekerondo na kizura kindiki nero tanga ine kerabwate merongebe na isano naibere asemia ekerakubwatigwa na machogu sekiri machogu yuro mu wasiri bwobo yuro mu wasiri wegisemi asense ya Kenya boigo asense ya Nigeria omoriki bwa sidina murgedena libererania mayitiko borro lio rojekero aba mereri barengali bari gori yibiro awo badedena bojoli obumba korekanda zinjira yo bwene amo no bwasyoku ayondoje na raire bolita siga seti ya The Standard na The Daily Nation asemambi ya bore kurinde na bonko igora ko chime ndigereri gaseti ya The Standard na Daily Nation ngotena na ralia gendete kwego bolito siga seti ya The Standard bechi ya gatato neli murekerede na bono na bira chikobera abanyanyimbo igasenkong ekero bago chikobwata omonto bwate changa Karabono lojena ya beira proved na oikaba sigari aba osabanya nyimba osama Johnny ay karawo chikwato monto bwate changa ba proof hari ko content
hariko content ire ngere ase changeye bagoji kobwate gotai gwasomera omugano yomanya ningi gerete bagetigo gose getigugo nabo kumanya arari agenderete koba boigo Rift Valley Lake Basin nigo bono bagenderete konyora obokonyi gose nigo bagenderete konyora embure nyinge bono baje konyora embure igo jikokonya baremi kogendera noboremi bwabo asenjera ya bene boige gaseti ya kane gaseti ya testana nemuregethena amadeni na kibono amadeni na okorengereri gwa junior secondary school na kibono yanyare gikoirira ogotebania ogosupply bitabu oji biribo gutumeka school cha junior secondary school oseji school jiri choboroso ayuni gara se beji ya kane gaseti ni ya the standard beji ya kane beji ya gaseti ya the Daily Nation beji ya kabiro mwanjumureria ne muregethena kibono ekiombe kia MCK Media Council of Kenya na kibono kego jikurigeri na kego chikorika board yani inga kiko chikorike board kujikutene kiombe kyo ase ya Kenya ebeji ya gatatu nige muregete ingaki plot ya bete asogo itwa wadaji tycoon na kibono ya bete executed na kia borosa digwe utagwa somera mangana unigara se beji ya kane ya gatatu iniga seti ya the Day Nation beji ya kane nige muregete na kibono aba politicians aba na siasa abagenda ko set korusia bargaining power ase kiama kia UDA nga kibono baraji ko sirio boroso bukwerwanira ase kiama kia UDA yani gagoja maiga ye kiama kia UDA kikero sisi serikali usekira somo bwa Kenya kwanza okora monjeri ya soboteneli bwe kiama kiketoro jena oyori kero kyoboga bana ase county ya Kamega boigore ngomo senator bwe county ya Kamega Kirobas Marara anyaraga kwego bonchendo secretary bwa kiama kyo kia UDA tokarana sisiria mbalire akama kwego bonyakerobo bwe kero kiama kiarekana bono ogosukwana ngororo muna ogochoruko ikorengete gukora kosiko nintamagoro ebyame bibinde bire asobomo bwa Kenya kwanza ndubade kiama kienzi egere kia Amusari Mudavadi ndubade kiama ya Ford Kenya egere inse ya omonogari bwe bunge enene Moses Masike tangura bono nigo bakarkuborana nigerengete kunintamagoro ebyame bibinde biso ekiame kemo ani oganyora se beji ya kane gaseti ya the Day Nation boigo kanko kenda koko morekera beji ya the standard the Day Nation beji ya kane ya gatano nige morekera tena ngakibono Matiang'i goes abroad amid DCI and EACC probes yani Matiang'i niga minchoiri kwenda jinsi jisiko ekerabone kyombegeri yokurwani obokurumi amona DCI bono gya jakire kumorigereri buya ekerabono kiarwe togo jikabuna oikamari Dr. Fred Matiang'i arigereri gwena ngakianyoreta mali yaye gesas magegatara so ase serikali yobokoreri bwa Jubilee boigo nande ngaki nande yanyorire ekero asoeta serikali ayuna aragendete koba asese egasedi ya The Nation egasedi ya The Standard beji ya gatano mumwanjumuria igobona nande murekirete aliarenge amatangani ase beji ye bwana nakira gotana ya wikagendere gosuguma wikense ya Kenya yanyorire justice adana wikatosugume kiromo Kenya anyoro bwene bwaye anyore right yaye na ndanyore na ensi ya Kenya na bwatomo kwa soko menyororo ni gadiana bono tariko chigotiga kitago kira tago kiriguno nde bwenzi ne bana jinse chesiko oikagendere gosuguma ne agenda yaye abwate ase ensi ya Kenya ibintu mbirega komo chie binge sana gadiana nusu mukate engo kwandire igoro ya nusu mukate atena ya yerda nusu mukate korende nigadagete igoro ya aba Kenya bagendere buyebona kwandire igoro ya aba Venezuelans bali bakagirina mbajete bagotora na machibu yobo choryo bonene boigo na kwandire kasmutani egarade na kasmutani ya ruzune serikali ya Kenya kwanza eyairere obokongu bwa mangana yo uchumi gosarika sense ya Kenya beja gatano akabiro mwanju modinere murekiretena na kibono mamia ya watu bajete bakarobekana litukurigora ase county ya Nairobi na banyabiasara gosabonjori bakomoje serikali bakomoje China
ense ya China asogoswana ne biashara biense ya Kenya nyorebuna amangana na aragendete gukwana Nairobi ariko se China Square neziekire enyomberi yo bonjorori ekero abonjori bachita sense meri na komo China yaya abana basaririe biashara sense yaito ya Kenya aigomba kwande thina kibakorto kurubekana bakamnyoke n'abanyanyimbo iganaria lakini ndende mweri wa embaigeti uchumbe yabo ntoro mo regional county commission by county ya Nairobi yakothena mararamissions mwaretire oikaikira serikali erinde torona gitusuke bosia yabo nigagoche kana toroje na umurai mokonyi umurai bwenze rigatika shawa amono mugwasiri bo bonjoreri go trade Moses Kuria litukorera bachukumira na gati yabarai babonjori ase county ya Nairobi ende bachukwanira engana eyo ase obugare litko lia rero ingodra sebe jata na kaberga se ya the nation ndaenda somo tuboko mokema ikwirana nerina aba Kenya 60% gosemeronge tano mo asemia nigo baotana bonense ya Kenya ndroja zero jozi gone nigo baotana ense ya Kenya ndroji mna nige koenda soko boko komosi yekarongo te boko komosi go nigo baroje na tiriko genda senjera erendonge kyagara ni wadana burengo bya uchumi bya kongire ebirengo bya magendro mbiyo na besenchiyo asenze ito ya Kenya go security ukiro montabu atibese igobona nigo bakari kubone serikali itabege temeroberie miya asense ya ito ya Kenya igense ngosariki kale karondo je bijecho rabuna unga juu mafuta juu baba na bone bintorende ngakibigo konga igatu abwete serikali ya Kenya kwanza ngotororera ya renge amangana yogotokonyera amangana au uchumi ayunara ngenda ko basa magasedi aito abere the nation na the standard ngete no enda to kubwatia ekarato enderete ko bamona haya semambi ya aboniga Joshua nganjere nsome SMS ibere saterinde tomanye koira na senseme yende studio nayo korabira to bunumanyete ekarongwere naga nindo jina Daniel Kemi Awdana Okinyerizimas good morning to Kondani akarikwera nina ya Daniel Kemi akarene Okinyina ya kikwangnyira njina konyiri wedera Ndizi TV Vansi Keri awdana good morning from Rongai mark me present happy new month to you my mom Eunice Kemunto Elfini mamake Jira Stensi Benzi mheshimiwa mama yao Dayone Nsumi bono Fanis Keri gentata kora nejikomata beka anama yalende ne monto ya marieta kabate na tato na bere lakini na temire na Steven Moses Freedom Monisa Jesse Daniel Lonko agotena bonso wasoime yomoroberio asemambi ya boniga Samuel Ntabo ekurwekerubu matundura Karjero bamoja hadi tamati Kerubolilian Giles out and watching live from Getare count me in Michael Kiruba tena good morning from Edole tuko pamoja hadi tamati abumbali bagendete gutuma ujumbe cyabo asemambi yabone baondina no bali me yumorobelio mpaka tukore omorobelio oyoiga bwa Ensakia eja yamogusi Ndizi TV Makori oyo kogora amandazi ngai achia oyigamine dinga isara joko kora mandasi mambiengi ya masabiki onsi debya Joshua arete eduka eyokisi ase rigori liainse mosatifini from Kyogi Joshua watebu na tobeke eduka somo jibosongo asenjira endonge kabisa nindoje Prince Omenge atheana no alime yumorobelio asemambi abone omwana Fauret anasema ya kwamba kuna sisi hadi tamati omwane Mboshi katambe kakianda toka Nyakyogiro hata anualime yumorobelio Ensakia bona mambi jana jigida kemeronge ne isano nemo asinza ikombi chabo asinza ikomi na ibere jabo na mambia nzio mia sensa merende studio gingoirana ndane SMS ino bagongenda na aliale ngasa magaseti bago ninjo komanyina na aliale asinya gitari jito awo asimambi ya boniga chichita getena mogendo romanyoro bweni goto machako tubadia enero Ndizi TV bansumosi tiganda siba maji ngurana ne kurwa sensa merende ye studio Ndizi TV Obwansu bw'omugusi Maya de chiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru
abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwisho bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kuomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoka wako na bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeli omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 guca igoro omurigeria nigoga nitiko gure bintu byogutumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebusani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore kindagera emuskari omochere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere na maji yukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti tissue paper emeito ebitabu ebirugo bichi plastic nechitangi chukubikira mache egatiye bintu binde binge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads chozi amabati emesumari chisimiti chirangi chugwa kachinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekerepwagorire nabuyo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisyabo na basi chikesha bitaba barikera nande na make sure eoderi naenana customer manya no rigete odo korireki obiru nabongo bwakera back na matebi nanyora oda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ibindo byabo bakorireki babinyorire Ouru Superstore ngotariere binta satambe mono sauti Nyanza abuna butobwati chikastoma wita abange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso na kooni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimiaisano
ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii gose oa Kisii miase namba enoti isano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enoti isano gose enoti isano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo gose enoti isano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabo barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko byigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegeria bari boigo QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo Information Communication Technology nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake omutinyo January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabuate intake ya IC3 kire Jumatatu. Okwerikia nigoganirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza Nirongoria Gatato nechi sagichinde injiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo nigobagotoka Asamagacho Awakenya pamoja sako Suneka Dennis Hardware Building Nyakoe angena Nyakoe Main Junction Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere isato isane noti isano nemo inoti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.
Nambia mwana mwanju muri Ndizi timana to rasensa merende yesterday ko to iranire iga igende ko to endera kumanyania aralia rasensa me magazeti na ngenda kuri SMS mande to mas yesterday semambi abaniga nambono ko ore TV yao ene Ndizi TV wansu magusi ana sumuru bwensa kebona mambia karoto na chosho to kone kune mambi yao ngusa serie na ko chakura senjira ya ben mbia mono twaralia magazeti ya sentunde ntangani ande bono gwira to rasentunde ya kabere to yaligeri ke igo nyoro gikorogense ya Molenus mugani onengo jara studio litukolero ni go recovery tukoli education kurende ne education go cha tujikolia mangana kadia atujikora murekera kadia Joyce tujikolia na kia abana abakora matembo saborokia aborokiwa abakora matembo abo bakanywa C+ D+ B bakano mandakanywa grade kia ne kra bank to semredira ngo chibaro ko na university bana litukolera tujikolia na ikaria ki omuntu abanywa ne titraktia de karia gete karia kiara jol na kirara endero ne national bibliotheca nga kiara endero university anzo yugurire kro magani wana konga uju ka studio so ju kwanda yu mangi goro ya karia joy singi ko jole karia yao ego sikirio de chikoba asama tukarabo sie kro monta ko reform fu ga basae bali ba ko de form 4 ba ko de bono balisco no na bible bali roje na ngakimwana ometo mubona ro kubeteli umwana na bonta tuchikoba ko sino munyanyimbo osochikoba munyagitari kumbe mwana oyo tabwati birenga bya munyagitari ime ndo chikunyari ali kora gense yamo nenusu ya abono kunde wona atakanda go ikia asense meri ya aboso ya ram hospital Graro narali aroro asobo koralinga tina producer on tebiring ende mbakoro tinda iwoga ga on tera kinga ide no toko na bakabo songo mbakaram taribo songo ramosto asimambi ya aboni gatorore narali agende te kobas nyagitali eyo ya ram ekerondo chena ramosto ekerote ke konyo robo obo korali bwa okirali tukoli ya ichuma ekero obwato mochanda sensemeri urinal tract yani inaboko endoro onyoro bweni bwa okirali tuko lechuma kirali tuko oja kirali tuko general surgeon nabo ikoro onyoro bweni bwa kirali tuko lya chuma ine na kuboto mojando bweli sangwa naboko gendoro onyoro bweni bwa mojando bweli sangwa kira chuma ine amo no abagero mwana bwa to mojando naboko moiroro kirali tuko lya chuma ine kirali tuko bayigomba bwa tamangana ayokoriyelia egetekyo mogongo spine na mangana yechinengo joints egarote oigwete bobe asomogongo joints no igwete bobe yendoro kirali tuko nyoro bobweni bwao kirali tuko lya ramisi yendoro nyore abasubati batakero ikoro banyoro bobweni bwabo iyekorkuna amangana reproductive yabo na bakwendoro banyoro bobweni bwabo kirali tuko lya chuma tatu na ramisi general physician nabo ikalia onyoro bobweni bwao gosonyora general physician ndende or mangana general physician naroro akori lituko lya Jumatano ne lituko lya Aramisi ekerota ko akenamba njerande gocha goseno ndio gopokyo gendoro osobati ngwenda ndande mambia nini kwa akenamba ya 0705239289 namba kiyo waka akenamba ya 0705239289 eyo hospital gotoka somo jobosongo boyige keronte ko basense me ya ram training college nero nabera ganne no tete kwelikia edinonyora masomo as ram training college mnako bwate si brain tamendiri etarusiri brain ni goko ndoro bweliki osomera mangana diploma in nursing mnako bwate si erusiri ine si minor watato kusoma na bokwenda bweliki osome diploma in clinical nutrition and dietetics eyo ne si minor ekeroba de D+ ose DMntire na boko asoa bu osomera certificate in clinical nutrition and dietetics ekerote osoma mangana diploma in medical social work ne keroba de si minor na bokweliki oro onyare ko sokonyora masoma certificate in medical social work ine D brain etabuga di tarusi osetamendiri ine di brain na bogo soma rosadbuga din ni theater technology karoba de D+ na bogo swalia ram training college ndonyara ko konyora amasoma ayo sadbuga din theater technology ena ambakyora abanyore na barabwase ram college eyo niko kubanyona 0721332105 ose 0717 002756 0727905649 eyo ninambende kuri nabaranya naenda bwango nabonko irorera 0721
332105 ine namba kubanyora gosoba kire 0717002756 0727905649 producer nanda on deuna na yere irake dima itio ze na yere lakini nambora abanyore nabo kwanyora na 0721332105 gosoba nyore na 0717002756 0727905649 eyo Ram Training College ekorotete kwerikia gokora course ende yonsi jina otebiri asensemi ngete producer bona temire kwenda ngorake tima itio sena enda bwanga krakindende nere yo Ram Training College boy gona Ram Hospital korotete konyoro bweni asensemi mbia mana sabar mandete ko baime yomorobelio nara wote abana Eric Okali omoigwa baba gichonjo. Good morning team Ensakia Sara na Brighton Joshua from Sugurubo PG with my dad Richard Mose mama Josephine Mora Faith World Adrian Bisera na Ryan tuko ndani ya Ensakia Wednesday hadi mwisho nsaiga na ronero moteina ya yambia mono asoko nkwania nerobeke kidole gabu motangi fancy kerubo. Good morning, happy new month sui Edwin Omwenga tena kuroka Jado present watching live ime yumroberio bwensa kia abono mambia mona kero mwenda teko tumaji SMS chino igona lingote na lindo jina no tora mona inwe mpaka omo helio naande kero nte tukura siumi maiko ya sense maya magaseti na rudi nyuma kidogo niangalie wadina waraboba tumire asemambi ya aboniga buya kabisa. Andrew Matunda tena pamoja. Samuel Nyamali anasema pamoja hadi Nyang'au Nyamali from Nyamataro Kisii following kabisa. Andrew Matunda nero yinkuru Nyamira au tano alime yumrobelio. Bernard Kabete agote baiga bwakire buyakorwa yogembo Nyaburumbazi Engineer Ben Nonde na Maisan Dan Dickson Boazi na Nyagoya wakondani yumrobelio. Rejo Nyakundi korwa Venezuelan Nyagiki Nikorok kama kawaida. Sorry. Hello, kuna Okinyi Dismas out there. God's grace is revealed in His willingness to welcome anyone at any time into His kingdom, even at the moment of death. The repentant thief who hung on a cross next to Jesus had absolutely nothing to offer to the Lord. No good works, no faithful service. He could not even be baptized. In his utter helpless condition, the only thing he could do was believe. But that was all it took. Because of faith, the only way to be saved. Ibiamono anaturejerea agarotoira so moibi olio yomo okaraso musaraba baba mbere na Yesu okwegena kwa enkwa mokonyete tabatisire takorde kende kyarko mogokyo mwanene korindo okwegena kwa ene chingwana jiria kwanete njanyarete jiko mobolia endo monene Yesu akamodeina yaya lero oika obe na inche asuburu dwiguru korindo yo bwense monere nabajiedere ne chingwana ja encha moreterete ekerorinde nere akarodeana nkwa manyano no mwana bomoruti olenge oyo nere Dismas Okinyi karikurato nyuria mangana yebu kwa keigo asemambi ya aboni umwajumuliria diga toira na sensemo ya magaseti karomba gaseti ya The Standard ni gaseti ya The Daily Nation karongo wira ya gaseti ya The Nation ni pechi ya ebechi nera ya 12 morikirete na bono serikali nigo ya bekire mirobolio yogo chikwena kuna na ngotomere mobile labs go just junior secondary school eri go ikirania bokorali ebwa competence based curriculum enjera asiji secondary cho junior secondary school igobono mobile labs jigo chigotomu abo chikirania bokorali asiji nseme cho chia obokorali ekrondo je ga suka ujibosyo tians koskibosyo engo irigo jase bechende peje yende ya chararira abo tiangwira na sigaseti ya The Standard ekrongondo jena ebechi ya gatano atuto nirimurgatena bono petition goseki na kiabege tu asekambiro kyari kwa merelio bobui bomugumanire bwe county ya Kisii donya nigo kyara teritugere gore kirobona aro mosibore ndakaranyo to bubuyibwa ekine kini ugia tukutware kobwatikana na bosaidi mboyo boisaine gose bwene gatiguna ekine kiongia takiro sichikura nja takire gotukuterware kunde bono nigo bono airana iremiremo yaye buna botambe nagendere gokora emiremo yaye buna mugumune bwe county
ya Kisii yunyanyora ase beji ya gatano gatutu nabo gosoma sobogare erinde bwemanyire na arari akorekanete ase bigambero ao ime yense ya Kenya beji 14 na ng'aki council bono erengete gochiko recruit a body yego chikotenera ensemeyo ya Media Council of Kenya. Aha ebeji 12 ne muregete na ng'aki data ikare kuono kina ng'aki ingo honeti about Kenya companies asense ya Kenya igoti gosome beje 12 neri kuri na ng'aki mbarabi bali bahoneti company ase ense ya Kenya mbiyamo no mwanju muleka na leto tubwatia ase mambi aboni yene ndisti byo bwansumo usi umuroberi Ensakia karoto na Joshua auta korwa sense merinde yesterday beje 14 kasitini ya standard neri murekete igana bono nigo amangana matiangi nande oyo kabiru mwasiri bobo ndi boy me Dr. Fred Matiangi airo mukondo mungao anekerbate abuna tadia sense yetu ya Kenya na soga tujisi kunyoro na wiki eriende ekyombekeria DCI nkia mobore Matiangi anyaraga kugenda achikuri robot araria manyete igoro yogosagano kwa enyumba yae gosenga yae rikarani kurende Matiangi tachiti ororo tukarumo muwakiri oye Danson Marka otena yaya Matiangi taetu formal communication ostate taetu mkwane abwene na ande asikyombekia DCI kurende bono nande nigo yarokana na ekyombekia EACC nigo bono gia chakrobo tuki kumanyana amali yomo muwasiri mukoronga ya nyarusedi ekonyora tara service ekomuno muwasiri nande ngakekera sweto bisware kroba jakire obo jungusi eyo ase sense meyo ya Matiangi beji ya 15 niri muregete na umo chief just mata kome nigo bona nyarire kaote abuna ebina nene biribia ebine bikembi jigurire rwa sense meria Meru anekra nyarire gakoigora a small claims court in Meru ekero judiciary etagete kobe kemeroberiyo gokore bina biribichoranede ase ebigambero ao imeyense yaito ya Kenya boigo narwete kurege tindi gochi ase bari bako bakurura bana bake bama kwenda chikoti watena hata mimi ni shetani aliingilia sijui nini niingilia ni shetani aliingilia bono nigarwe kurege tindi na goika ekigambero gichikurire na shetani oyo abasaja bagonya kongene gira litugo noro lyoyo watena bono goika bachiko kora mangana matindi ase bigambero bono ni gondo jena mangana ali anyarika kumurekerwa nigita seni kie TV akamo ya BBC igoro ya mangana ali arenka ase estate gose ase amasamba bantu nabagusiba maede nigo bono trojena yari nigita kiri kurigererwa senjera ya bene kabisa asobogale kiagera mangana kwane twali buna abasubati ngo nigo bare gokora obwanja neji directors abantu bande bamakwe merema se factory bono nigo trojena emeroberi gose chinse nigo chia murekeri ngane karojite kolia oborito elinda mangana aligereriwe ngero kwera wika counties nirigeti gukora kurwa sense ya magaseti neri emurekerete buna naki bill yetagete kurigererwa ejikurigereri naki gukoro mochando go sharing of revenue sources egarotorojena bill yo go revenue sharing of resources you just count nebwateri beragete abana batena ya ngaki count aker konyo achibes cyabo tage konyora numubaro bw'abantu edete konyora chibese na chiatumekire ose ngaki chiatumeka chibes cyae igobone bill netakere kuri ende soro bomojano oyo ogenderete ase ense ya Kenya boiga se county ya Nakuru nindoje gamna musajo yomo nigagendete kurigwa magega yugo kagerana niga muitete omwanchwoye igobona abanyanyimbo ni abanyanyimbo nigo bacha kyobo tindi kerobone kagirina musajo yuko rwa sense meri ya Kabati estate asema ya Naivasha niga ikerani oboiti oburituko lya Jumatano botuko asabanyanyimbo bono bacha kiriko muri eri bamanye ingaki egakorwe kianyardeke akorekana ase ensemo eyo boigo nigo ndoje na mugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nigo bona nyarega kobori hoditi gokorwa ase kyombekeri kya Nairobi Metropolitan Services NMS ina kikia nyarege gotumeka chi billions of money ase county eri ya Nairobi yino mugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja ekerakare gote abuna bono egoika mangana yo achunguswe ekarongosko ujibosyo nindo jibana chi amate 600
600 families niko bono bagojikonyora bagojiko benefit kurwase project ya maje iyanyadege korosi wa Sensemeri Yerbagon sub county ibone rengite buna ekonye abantu amaje Sensemeyo ya Yerbagon yundo jina aramore kera sika sedi ya the standard the Daily Nation na the standard amangana sakaja boigo ninyaroja sika sedi ya the Daily Nation gasidi ya the standard ayuno jenaro airobo litaseritko lya alero omwanjwa omorigeria kurende koranganchera keigo nabongo kwira sika sedi ya taivareo eringanchete lakini kitu sedi jibere twaro na njibwata mangana araira audhana west kubaliana ne handshake kurende nigatagete gosukume serikali ya Kenya kwanza ikirani ali ya lierde chira ba Kenya osike gosinyu erwabize kera singere othana yaya nero bwete jikura jo mwaka bwejirwe nemerongebere na ibere asense ya Kenya otayona tarikura na maega tarigotiga oikasugume na matukali yaye atete na mass action ujiro korwa sense ya Kenya nigagendete gosuka gosusi nigagendete koera igone mass action ni irange gochi gokorekana natakanda kwira sika seti ya te divareo lituko liarere karata korarina narali airobolito lituko liarero wete binde kabiri biara charara lakini gekoba ngogote binde na nyorre ekero karetarikia yamo omotienyi omotangani umwaka bujirubere meronkebere naiseto ali airobolito sika seti ya divareo ni lina secondary ya msingi baada na mwezi mzima bila masomo kulingana seti ya the taifa leo ni mrekedemna aborokiwa bali ba kirasi ya gatano na kabere grade 7 niko baire umutinyo yomo batarasomiwa asi school ejo mwezi mzima bila masomo bono nige kare ko nande gentu ya kabere gaseti ya taifa leo mrekedena ni kubaya yana utafiti wa Infotrack waonyesha gharama ya maisha inawalemea wa Kenya riwete na bono aba Kenya bakara yana utafiti ya korunena gharama ya maisha ni gobono ya baingeira ba Kenya gharama timetenda beke Gusii ani obogima bwa kongire ligo lirio bogima Joshua Mbiemono ligo lirio bogima ni gobono lia bakongeira ba Kenya imewaremea wa Kenya karobone karikorekana no ne kara bantu bakorta manda maro litukure Nairobi na iweta bakwane bawo tena no ne mekutane ya siasa bantu bakugenda ni go bare njara mbabwa dingi bakokora tangandi babwa tingi bakokora obogima boro bwororo oranyore no ne gento kori bone bintu mbiyo abande bakwa no ne mekutano barana te tukoreri tukorro torena ki endo kia gatatu gaseti ya the taifa leo imorkereteni elina ekiombegeri ya EACC sasa yatafuta utajiri wa Matiang'i EACC bono nigo ya mwire na goikerigi obonda boyo kabero mo wasiri bwoborendi bwaime Dr. Freddy Matiang'i yundo jenaro amorekeira asiga seti eyo ya taifa leo ase litko liarero na ngo gaire yara kwana mangana mange igone roro jena lero ekerote ana lende na EACC yajire koligi Maria Matiang'i na lende bono wikete bena ya totebi ngona gaikwa rusiti ya Maria ya bono lende bono turamanyana ngikere lakini katote na Matiang'i taya sense ya Kenya nigo bono akare ase chinse jisiko kitemanyikana niseki akare ayunaro amorekeire asiga seti ya the standard the taifa leo seritko oli alero na boigo nemorekedena natembea abantu mamojibu na natembea alitembea alitukoliri asimio yake ta sensema ya Trans Nzoia ose county Trans Nzoia bakamojina ya bono ta naniga nige bajite kulende natembea ni gobone sokire na tena yanjite ne bajite kulende ni ona chete asegasi ya renge ya murekeri atakere gokorwa ase county yane igotari ne bajite ayuna aramurekera ase gaseti ya taifa leo ase nsengima world ni murekera Nigeria ruling party nigo egendete koba ani getangaine aso bari bwechikura bwendete korekana Sensemeri ya Nigeria sebono aba mere na barobe serikali ya Nigeria bawo tena yayo korekana no bukorekanu mbwarengo asijikura chiri chianseri ya Nigeria kadoro jena barai bari bageta ali observers bakurawa numrai kabiru murai bwense ya Kenya
Uhuru Kenyatta batete na bono tiga babordia bana Nigeria kababa toereru kababa kanye kwake karuto Kenyatta machibu atangasu bene ase enseyo tito sabena enseinero etwaro morembe ekiagerekero chikura chia kruense na ande kwa maganyali obereri koba igono ino morembe ni gokoba sinse jirani ekigo chicha turubano mwanjumere na ara yundoje ara sensemo ya magaseti elitkulya lero tigangwirina na sensemere ndi studio togokora na chosh tokwirina atokoredi kabunge igo ikeronga nytomogeni onigi koragense ya monene usomogeni no konyorukira se studio ende tokwana mange igo nawo tena litukura lero ni gotujo kwana igoro ya kalia na kyo montago chora kiria tagetujo kwabos kiria ujo somero omuntu raro tagetujo ujo somero bunyagitari lakini omoibori omobetereri ujo somero obwarimu omuntu raro tagetujo somero obwarimu omuntu omobetereri ajigo somera gose ni engineering kwenye omuntu abwati bongo bwa engineering ndombwata bobe gosto kwenye omuntu abwati birengererio birate tyo soma engineering kwa mobetereri yanyorana ojire koba ataso osome na bawo ya some lakini tero soma na passion irimna na tagete koba umuralia na tagete koba umwarimu na tagete koba umunyagitari ina betereri digwe igongo ikatotu iria buna ninkyo montago consider ekera ochore karia yae ekero ngokoba na no kongo ekera ochigontebia mangana mange igoro ya mangana yo ochore karia abana abange mbeta tokara chigiredi abantu bakasaseri sana sama temwe manene ya korwa age ikomina kabira ya soko mwakoria soko mwako ndojigurina akera amasoma ya so amatomo ya soka mange igone minedina no na abana bachuganda ji protect gose ji national protect gi mbako genda ntwarana no ekara twarana Steve alika se studio ateina abantu basiere die protect gi kimba medina nero squeeze ebwate value ikere karo so meta amangana ayokoboko tenga une karoga nyete white collar job nigo jako berega seko ngwira tore tuchukwana yo mango nete tora asiumia sensa media studio tokwira nitafanya recap ya magazeti ekero mayo chukwira sensa media magani na ndinabo producer content ga toska goji asemambi hapo ni toskene on Ndizi TV bwansoma usi iko gendera kwa mwanentu kwitera sensa media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital pega sensa media YouTube na boto nyora Ndizi TV News konya jinga kito tweet @Ndizi TV News kwenda karanga likiao na boka ndako tuma kwitera sena mbe yera seskine eura boto tenga kiona tutobwata asemambi yaboniga Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukyo bwogweto makigima Bema no mwanju muri Ndizi TV karanda to kubwati mururi bumugano rero na Lydia Sofia ganda to gotwerera no to koredra bageni bakirengenjo mugani to rero mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora sensei yoko gagira kira lituko lya Jumatano gojagira chinse ibire chamarwaba gona riri bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'umurubulyo bw'umuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abana chagitega Yesu nae tata umutori bubugima bwane gantike bungweke ukoigura higa uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonya twa seri u kuchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekarate ni gari akamote yako ni gari nabango kwa naigo mama kumwerese rega na iga sio chambura Igentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo. Jane, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua
zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyose urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'u Burundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ebundi yengia ni yekorolekana rituko litanganie agoika semeremo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine cyo gusonera
chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, woodworking machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hidden plane. Nechinde chinyinge batarere aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu Highway imeyumu chukisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyumu chukisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isano na iseto ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isano na iseto isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mimaro manju muri Ndizi TV kertwendera sumuro video bwenza kyabona mambya kero turina jusho tatokona kuna Ensakia gojira senchira yabena simba mambi yabona ugenda utupati senchira yabene kero na kore tasinze mema seti twaja kama naye twarigeria magaseti twakorire ande doje na twataka turakorerika kwa krakiri na thina yare ngasenze meria magaseti na lina onsi namre kitina raira ngakya gukwana onsi namre kitina ngaki ekiombegia yes na disi akenda takumusuguma gusukumurigyo yokabere omwasiri bobureni ba Dr. Fred Matiang'i boigo Jonsi nyimre kitina abokong ose na kyaba Kenya bathina garama ya maisha egendete gukina monekero bathina mbaro jinga ya serikali ya Kenya kwanse kubaira goji igibatabe dimero berio emia nabo ensera nyarege kugwa asense ya Kenya gumaje muri genda utubati mambi yaboni yenero Ndizi TV bwansu bomusi ekerondoje nabo jesemesino jigendete kujana bathina gikora gense yemo nenu sugujigora abuga ndonyora mugeni ase studio anekero jigukwanira amangana mange igoro ya Karia Joyce ndojure nanga kyapa saba ko kibata kiri bachore ji Joyce yamadira bakonyora umuntu abwate bibla sakinta itikwenda bwali musa no panyagitari osena subject dinjire chiki subject zira mokonye akore amangana ndente kwenda sense meli ya Bosongo timezo se producer yana ya bekirabu ase TV yao kero ya bekirabu magora 100% Thomas Bundi producer ante anyebekire ngonyo somande and Thomas Bundi no mwanji ye Beatrice Kemuntu kurwa majoge kerongoroli baada no balime yomorobeli ibo majoge timeti kerongoroli ibo majoge ya chaje oseborabu Joshua na boko nyoli charge I think ibo majoge charge aliere kerongoroli and Thomas 1% Thomas Bundi no mwanji ye Beatrice Kemunto korujisa bya majoga bathana no balime yomorobelio bati unity in kabisa mbya mono mwanju murelia kero nderete gutubwati asemambi ya aboni ndoje na tiango ira sense moyo ya Bosongo keandekiwa ene nyagitari ya Bosongo egotoka somo chyo Bosongo kwekarote konyora peta head tigose afierengia osudete wigete biru kunyobira somo bero nabo gutarira enyagitari eyo ya Bosongo keandekiwa naye onyoro bubweni bwao noro ja TV agabu ji service bako banjirororo jinyinge sana abo surgeries physiotherapy and dental maternity services full body check yani ngoja kibaromo beromo gima dialysis endoscopy pediatric gynecology ultrasound and x-ray rab services emergency services ejiri service bakova asijagitari ya Bosongo keandekiwa yani ngokea bali nande babweni ukaro ikira nabo konyoro bubweni bwa se kero wika nabo konyoro bubweni bwao asenjera ya bene go batarire barasomo cyo Bosonga alia kero ata ko banyora ni namba nabo konyora ni namba yabo ya 0743 444 900 mnoro ja screen ya bumanje muri jinambe ja jogo bagara akaro ko bakera bago pick ba gwatana yaya
nintagita mangana high and dental, nintagita mangana maten services, nintagita mangana full body checkup, nintagita mangana dialysis ikuru kwa baki na bawo tena enjo banyagitari baito no bare standby ende kwa nyorobo bweni bwao asenjera ya bene eba igo amde litukuli arere kero litukuli tangani eri motinyo gatatu motinyo gatatu na mambia itariki ibere motinyo gatatu oyo endo jemba bwata mangana orthopedic clinics yani clinics kia orthopedic na bogo ikari bono nyore amangana ayo ekarondo nyina Dr. Mokaya no ale standby bono ndo jo ikirali asunya gitari no ale aganyete oikororo na ayo rigereriwe ibona mangana orthopedic clinics ekero bogo ikari asenseme iyo litukuli arero ne litukuli angyo itariki yamo ne yakabere igo Dr. Mokaya no ale standby mbabwa da hypertension ingarte ya erete ekero ya ringe omotienyo yoeta lakini mbabwa da mangana full body checkup on civil servants ekero recovered na NHIF na bo ikadende okorerwa mangana full body checkup yani mubiro mugima okorigereri wori ngori wekero baringete na bakumanyana ngayuwete burukunyo ngakyu wete bobe ngayu wete bobe ibono full body checkup chemotherapy services starting next month. I think next month neye ekegera lisakareri na naliewa ili arengiri motienyo I think chemotherapy yeni gigochako motienyo asenjera ya abene kabisa ine nyagitari ya bosongo kiandikiwa igo ikorro bwenyorobo bweni bwao asemambi yabone kila litukurira gani ko endoro na bokonyo na ode nambe yera siskini ya urabu 0743 444 900 na bogo ikorro oba nyore obo bweni bwao go 07 0111 964 iyo na nyagitari ya bosongo hekea andikiwa about ana nyasaye ni gako bwena God heals better health for all ikorro nyorobo bweni bwa senjera ya bene yobosongo health bosongo kiandikiwa Austro ekereko bweni asensemeri yomochi obosongo nkete na boy korro wenyorere obobweni bwao asimambi yabona mbia mana semana tumaje SMS yermo de ano mole me yomoro Brian nyejwa yao de ano ndi me yomoro video Ensakia tundi kama kawaida ngwani Joshua kariko boli ilende saranga ikwa moira buna masabi kenda ko tumaje SMS yaba simambi ya abo niga nirojega fans kwamba kabosiboli fancy Kerry out and good morning be happy new month to you and her family members imbiamono inera ni gakariko tebana munaro mokwani gorabu ne libra kariko mwana bono na etwara litkoria onalepo rameki gishomi count me in korwa nyamaje buya kabisa Eric Parasa no ale meyomorovelio nerisha bigirito di nene out and good morning Brighton, just wishing you all the best in Ensakia show as you start a new start have ya kabisa out no tole meyomorovelio bu Ensakia kabisa biamono ekero endelete kutubwatia Eric Barasa SMS yao na Nyerodo stand baby babes out and fancy Kerry good morning omwanji be blessed mbia kabisa Danikan logo OG out there na morning no bali me yomrovelio asenjera ya bene emambi ya aboni mbia mono mashabikiane amashabiki tekero mwaba korwe mambi mwaja gita mona intwe twajaka tuaturanire twikire boniga karonda tukumanya nga yomogani ne ikire kona tena lero nigo tujukwana na igoro ya karia tukwana mangana ijikalia mete abana mbakora matemu na bako nyote tujukore kosikete tujukora plumbing mondo tikora engineering bwate branka ligete ndake tujukobo mosigari ngio gukora tujukobo mwalimu igobono asenjera ya abene kabisa ntaraji kosoka nganye nduranga yomogani ona na ikire karona ndete kuri SMS chino ni ndake kubaynyori igoro yo ruwenyi ryo konyora 10,000 azemambi yaboniga indi naye bwebwe umete karubwebwe karukwa bwire kibaze jina bokwe ngurera asemambi yabona 10,000 nchiringe buna na yabekirwa skin yawa bumwanju murere na boko genda indi naye bono process ye yumno nyero chegabo na boko genda indi naye bwenyorere orwenyi 10,000 asemambi yabona itari pesa nge mwanju murere 1 2 3 mpaka 10 ine kibasi nyingi sana mete ibakarwa nyore na bodi yo mondo no mete ngokwa na nde nkwakane mete kan montaño ri jibese ngo ikari bwene nake adana ke go waka na ngwaga no mete ndiro kora enda kwa smeka no ne jibano nchi kwama
gwakorera hasara lakini aturi gukorera hasara ikiane mia okobe konyora chiri bukomi embusuro netakire oboyo mbotakire school fees turakora ngai no kurusi message iga na goterina gento gukora genda aliripa na M-Pesa a business number beka 888090 yere turibo 8090 ekarwa ikirabo account name Ndizi yere NDIZ ai kero kwa bekire boigo amount ya bagotina beke mia ya moyoga kero kwa bekire mia ya moyoga nebona bokwa buri mu kintu ndachinyingora beke na kubwate eribu ya spirit obeke emia mara 10 igobona mai kwanyora riba to meto siko beke eribu ya mulimo obante bagote ani computer yane kere kuri yali ni ko barabuna igwato malimo lakini ndagetie bare bonda gete ko bare kintu ndachinyinge kero kwa bekire boyo kira rituko mu boyingo bwari go seso mu robure saki mu ndoko bwari 10000 e wiki mu ndako bwa 200000 muntu beka mubukantu barabeke chibesa mubuko kurugaiga ibona tinda gitoti kumaega tinda gitionyore para mbona kipona ko joje basire na gotebiri bona gendera kobeka asimambia boniga kora abo mubuyona asimambia boniga njiga siano kukuralia ikiarta ninje ngochora ni machine ya gochora na yaya nyagete onchomba nyataya ose onjwere obekire maramange wanonero beiro mubui asimambi ya aboniga mbia mono basi bani mandata ko baime yumurobeli bwensakia yangera sense merine stubono kingoirana an manyanga yomagani ona ikire ende tugira nyaro ikire etogoso somo chanda beri tukolero ne tukulia masomo ndo tomorekere na career choice ne lie na no te tukumanyana badara banyane wa korte kosi gete utata kere okora baibuli bako bidere wakore okora ekosi eyo goso muntu kwanyora orete B+ oze brain ote ano munyanyimba uja tubabone ki umuntu yakwenda obunyanyimba tutari kumanyana Joyce yakora ne right gwanyode B+ nga yogoja okwenda obunyanyimba ose ote na bono tigankore gasigete ase ose B+ ne koire ochiko some course gete polytechnic to ende university ose college ayo nyari tureka tuere ne kurwa sanza mirende studio to skene on this TV bonso mausi ase mambi yaboniga Ndizi TV ubwansu bw'umugusii Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi nyari na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa kurunga fake star yagote bagagu nga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #yekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naebweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yaito
tutoko make sure nga tuapimira umurwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonke so nakitokera umuntu akiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirenda ngakia guitanga ko soko nyora marwe itogutumia amarioga kawaida aitogotera tukorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine notore enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Maya de chibesa nguru kugira mareta mange sana. Ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale x-ray, dialysis, nkobwenya bale emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruo goke, gosoko baruo konene, naboigo mbabwato bokoreri, bu ambulance, chinsemero ngibiri nenye. Mbabwate chinchira au chugwakanira, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebari yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient
naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa Kirisimi ase namba 552 kianda 2 kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru wichinge kirutu kolia robuna botambe tiyankwari nsanga mange tokuwa na mange abatangara kwa terega buna ige tinginye kingaini kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye embure kiyo gotwaga sayo mwaye tingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga irienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kia risiriye gose ndagara yabande ombonto de bwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho museri iriyetarinda goroku nyakiaye no muntu ore gokore gas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose tubya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nyindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia ijuma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya